Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tuaj pom ib tug nyuag kub zoo thiab loj tiag tiag nyob rau lub zos. Lub zos dab tsi Mws ne no? Puas Lab Mws yom. Lub zos Puas Lab Mws no, loj thiab ntug rau ntev kawg no. Loj zoo nkauj na, kub taub hau tiag tiag na. Pob tw no dav nrab qaum dav tiag no. Tiag na. Qe los zoo na, fab qau me tsawv tab sis tw loj tsawv no. Ntev, ntev tiag na. Tus tswv yog tus txiv ntxawm ntawd na. Kub ces taub hau tiag. Tus no ces lawv pom tus nyuj xwb ces lawv tsis tas tso nrau lawv yeej ntshai li na tus no na. Kub zoo tiag, kub nqe me ntsis no. Kub ces taub hau tiag li. Nyuj ces tsuas zoo tau li no xwb na, zoo tshaj no ces tsis muaj li ntag nyuj no. Ntev pob tw zoo. Tej do ntev ne, saib zoo li na. Ib do, ob do, peb do, plaub do, peb nti ti nkaus qab ntsov na. Yim ntsov nyob ib do, yim ntsov na, qaum dav tiag tiag. Yim pob ntseg qwb txoom dhau tsis pom na no. Dab los ncau zoo. Ko na, ko siv nyog thiab. Ko zoo no. Dab los ncau zoo na. Ntug tiag tiag no. Ntug tsis tib loj rog, nrau tuaj pais tag nrho na. Ncab, ntab ncau zoo tiag tiag na ntab. Ntab ces ncau zoo no na. Ncau peb txaug yawg li. Haum tiag tiag no. Nws tsis pom yim pob ntseg, tsis pom yim xub qwb na. Yim qhov muag los tsis muaj, tab sis tawv muag tuaj tiag tiag no, nrau ces pom qhov zoo saib xwb no cov no. Nyuj ces tsuas zoo nkauj tau no xwb. Nyuj 5 xyoos kiag na, 5 xyoos tawm me ntsis no. Tus loj tus zoo rau zoo tiag na nyuj, nyuj ces rau tsuas zoo tau no xwb na. No lawv kuj kaw nyuj coob kawg nkaus thiab, tseem nyob xov tom no na, thiab nrau zoo kawg nkaus thiaj nyob xov tom no. Nrau tsis zoo mas twb tsis nyob xov tom no na cov nyuj no. Qhov zoo ces hais tsis paub hais li na nyuj na. Qhov zoo ces tsis tshaj li na. Mus qhov do qhov siab seb. Ib do, ob do, peb do, plaub do, tsib do, rau do, rau do ntau plaws na.